Vandāhaṃ bhante. Issāhaṃ Aṅguttara Nikāye Catukka Nipāta Pāliyaṃ Dutiya Pāṇadaka Māsalavagge āgataṃ Piṃsamasuttaṃ Tamoṭṭhamasuttaṃ desayissāmi bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Cattāro me bhikkhave puggalā santo saṃvijjamānā lokasmiṃ. Katame cattāro? Dhammo dhammaparāyaṇo, dhammo jotiparāyaṇo, joti dhammaparāyaṇo, joti jotiparāyaṇo. Kaṭañca bhikkhave puggalo dhammo hoti dhammaparāyaṇo? Idha bhikkhave, ekeso puggalo nīce kule paccajāto hoti, caṇḍālakule vā venakule vā nisādakule vā raṭṭhakārakule vā pokkusakule vā dalidde appannapānabhojane katiravuttike yathākatirena gātissado labhati, so ca hoti dubbanno duddassiko okotimako bahvābādho kaṇho vā kuṇī vā kiñjo vā pakkhahato vā na lābhī annassa pānassa vittassa yānassa mālāgandhavilepanassa seyyavatthāpadīpeyyassa. So kāyena duccaritaṃ carati, vācāya duccaritaṃ carati, manasā duccaritaṃ carati. So kāyena duccaritaṃ caritvā, vācāya duccaritaṃ caritvā, manasā duccaritaṃ caritvā, kāyassa bherā paraṃ maraṇā apāyaṃ duggatiṃ vinipātaṃ nirayaṃ upapajjati. Evaṃ kho bhikkhave puggalo dhammo hoti dhammaparāyaṇo. Kaṭañca bhikkhave puggalo dhammo hoti jotiparāyaṇo? Idha bhikkhave, ekeso puggalo nīce kule paccajāto hoti, caṇḍālakule vā venakule vā nisādakule vā raṭṭhakārakule vā pokkusakule vā dalidde appannapānabhojane katiravuttike yathākatirena gātissado labhati, so ca hoti dubbanno duddassiko okotimako bahvābādho kaṇho vā kuṇī vā kiñje vā pakkhahato vā lābhī annassa pānassa vittassa yānassa mālāgandhavilepanassa seyyavatthāpadīpeyyassa. So kāyena duccaritaṃ carati, vācāya duccaritaṃ carati, manasā duccaritaṃ carati. So kāyena duccaritaṃ caritvā, vācāya duccaritaṃ caritvā, manasā duccaritaṃ caritvā, kāyassa bherā paraṃ maraṇā duggatiṃ saggaṃ lokaṃ upapajjati. Evaṃ kho bhikkhave puggalo dhammo hoti jotiparāyaṇo. Kaṭañca bhikkhave puggalo joti hoti dhammaparāyaṇo? Idha bhikkhave, ekeso puggalo ucce kule paccajāto hoti, khattiya-mahāsālakule vā brāhmaṇa-mahāsālakule vā gahapati-mahāsālakule vā addhe mahadane mahābhoge bahudajātarūparajate bahudavitthūpakaraṇe bahudadhanaḍaññe Tato sa hoti abhirūpo dassaniyo pāsādiko paramāya vaṇṇapakkharattāya samannāgato lābhī aṇṇassa pānassa viṭṭhassa yānassa mālāgandhavilepanassa seyyathāvattha paṭipeyyatha. So kāyena duccaritaṃ carati, vācāya duccaritaṃ carati, manasā duccaritaṃ carati. So kāyena duccaritaṃ caritvā, vācāya duccaritaṃ caritvā, manasā duccaritaṃ caritvā, kāyassa bherā paraṃ maraṇā apāyaṃ duggatiṃ vinipātaṃ nirayaṃ upapajjati. Evaṃ kho bhikkhave puggalo sotthi hoti dhammaparāyaṇo. Kathañca bhikkhave puggalo sotthi hoti sotthiparāyaṇo? Idha bhikkhave ekeso puggalo ucche kule paccajāto hoti, khattiya-mahāsālakule vā, brāhmaṇa-mahāsālakule vā, gahapati-mahāsālakule vā, aḍḍhe mahadane mahābhoge bahudhajātarūparajate bahudhavatthupakarane bahudhadhanadiññe. So sa hoti abhirūpo dassaniyo pāsādiko paramāya vaṇṇapakkharattāya samannāgato lābhī aṇṇassa pānassa viṭṭhassa yānassa mālāgandhavilepanassa seyyathāvattha paṭipeyyatha. So kāyena duccaritaṃ carati, vācāya duccaritaṃ carati, manasā duccaritaṃ carati. So kāyena duccaritaṃ caritvā, vācāya duccaritaṃ caritvā, manasā duccaritaṃ caritvā, kāyassa bherā paraṃ maraṇā duggatiṃ saggaṃ lokaṃ upapajjati. Evaṃ kho bhikkhave puggalo sotthi hoti sotthiparāyaṇo. Ime kho bhikkhave cattāro puggalā santo saṃvijjamānā lokasminti. Pañcamaṃ. Idāni pana catuttasuttaṃ oṇātonattasuttaṃ desayissāmi bhante. Cattāro me bhikkhave puggalā santo saṃvijjamānā lokasmiṃ. Katame cattāro? Oṇāto nato, oṇāto nato, oṇāto nato, oṇāto nato. Ime kho bhikkhave cattāro puggalā santo saṃvijjamānā lokasminti. Satthaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu ပါဘုရား။